Муркаш районӗнче хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли 380 тонна сенаж хатӗрленӗ. Ҫакӑ «Свобода» хуҫалӑх кӑтартӑвӗ. Тӑватӑ хуҫалӑхра утӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхра манӑн ӗҫтешсем пулчӗҫ. Муркаш районӗнче паян сакӑр хуҫалӑхра нумай ҫул ӳсекен курӑк ани ҫинче машин-трактор сасси татӑлмасть. Ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗ тӗлне ӑна 700 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Пирӗн паянхи куна 18 хуҫалӑх активлӑ ӗҫлекенсем. Муркаш районӗнче кӑҫал пирӗн 700 гектар ытла нумай ҫул ӳсекен курӑксене акса хӑварнӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑксем 1000 гектар ытла. Кӑҫал тата иртнӗ ҫулсенче акса хӑварнӑ нумай ҫул ӳсекен курӑка муркашсен пӗтӗмпе 7000 ытла гектар ҫинче тирпейлемелле. Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхра нумай ҫул ӳсекен курӑк лаптӑкӗ 500 яхӑн гектарпа танлашать. Ӑна пӗрремӗш хутне ҫурри ытла лаптӑкра ҫулнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑкран хуҫалӑхра утӑ тӑваҫҫӗ, сенаж хатӗрлеҫҫӗ. Иккӗмӗш июнӗнче ӗнтӗ халь вутӑ ҫине тухрӑмӑр. Ҫак халь уйра 70 гектарлӑ уйра тӑратпӑр ӗнтӗ. Апатсене питательный тумалла пулнӑ пирки хӑвӑрт-хӑвӑрт туса ик-виҫ кунта пӗр ҫулса, пресласа кӗртсе хӑварма тӑрӑшатпӑр. Халь ӗнтӗ уйра пирӗн тӑватӑ техника чупать. Пӗр техника ҫулать, иккӗн преслаҫҫӗ, тепри кораблӗпе чупать. Кораблӗпе чупаканни ҫанта ик-виҫӗ ӗҫ тӑвать ҫав вӑхӑтрах. Пӗрне килсе лартса хӑварать, тепӗр агрегатне ҫаклать те дальше каять. Хуҫалӑхӑн тӗп инженерӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫ хӑвӑртлӑхӗ техникӑран та нумай килет. Ҫавӑнпах кунта машина-трактор паркне ҫулсерен тӗрлӗ программӑпа ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. 1995-мӗш ҫултанпах тӑван хуҫалӑхра вӑй хуракан Александр Архипов техника чӑхӑмламан чухне ӗҫлеме кӑмӑллине палӑртать. Ҫаврака тӗрке хыҫҫӑн тӗрке трактор хыҫӗнче выртса юлать. Кунӗпе ӗҫлесессӗн 100 штук ытла 200 те тума пулать, 200 ытла та пулать тумашкӑн. Лайӑх ӗҫлесессӗн. Хитре ҫанталӑк тӑраҫҫӗ, уяр, ҫумӑр килмесессӗн халь лайӑхрах, конечно. Вутти типӗ пулать. Халь тарах пӗтересшӗн, конечно, типӗлле пресласа. Типӗ утӑ кӗртес тесе тӑрӑшнипе пӗрлех хуҫалӑхри механизаторсем хӑйсене уйӑрса панӑ нормӑна тултарма ӑнтӑлаҫҫӗ. Шӑпах унран кам мӗнле ӗҫ укҫи илесси курӑнать. Нормӑна ирттерсе тултарсан вара енчӗк палӑртнинчен ик хут та ытларах хулӑмланма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.